¿Sabías que hubo un perro que se volvió millonario de la noche a la mañana? Se llamaba Trouble, y su dueña, una heredera excéntrica, decidió dejarle 12 millones de dólares para que siguiera viviendo como un rey peludo. Mientras muchos humanos soñaban con pagar la hipoteca, este pequeño disfrutaba de chefs privados, seguridad exclusiva y masajes dignos de un spa. Lo curioso es que la herencia fue tan grande que hasta tuvieron que reducirla por orden de un juez, casi como decirle al perro: tranquilo, no hace falta tanto para tus croquetas gourmet. Dale al like y si te ha gustado suscríbete.